Hnub no tus me nyuam rov qab nram ub nco tshaj plaws li. Nws peb tus tub lawm, khib txog lawm, khib txog lawm. Nws tsis tau khib. Peb tus tub yuav pais Vias, nws khib txog lawm nws tais. Nws txawj khib ob tug no mas txawj coj dab tau ob tug no. No mas thiaj me nyuam txiv txiaj os. Tus no mas txawj neeb tiag tiag, txawj neeb tiag tiag tus no na. Lub no twb txawj hais no na. Paub tshaj plaws. Txawj tiag tiag tus no. Tus no thiaj li os. Nej mas tsis npaum tus no ib qho me no. Nub, koj na, kaum koj peb hnub os. Npaj lawm. Nyab, tab kaum dab tsi los xyuas cov pem, los wb mus xyuas cov pem. Wb pem tsev pem thiab, wb mus xyuas tej pem thiab. Qhov muag tsis pom kev mas nyuaj tsis nyuaj na, yog li thiab. Cov loj, cov koj tsis. Ib yog nws, ntau tshaj plaws yog. Tsis tuag, tus iam. Npaj no ces cov ko ces ua cas teb chiv kuv muab xyuas tso los wb tu tom no na. Tu lub no muab no kauv mus cia. Lub no na, lub no thiab cov khoj noom no muaj ib lub hnab ntim. Nws coj pais rau ua nej noj thiab. Teb chiv ib zaug es swb kiag pais, swb kiag pais nraud es coj. Nyab no nrog kuv tu tej no, ntau tau npaum no no lawm. Ntau tshaj plaws, nej ntsia, nws fais tuag. Sawv no nqaij na. Tsis los tsis tau ces maub pem los, kuv ces maub neb los xya lub moo ces los txog no. Paub, hauj lwm mas tsis paub pais deb, yog hais cas mas yog pais Vias xwb mas lawv tias mas nawb ces mas tsis tau lawm. Noj mov na. Peb noj dab tsi? Ntxhov muaj tub, ntxhov pauv zog neej huam na. Hais no hais lo lus tag kawg ces ntxhov muaj xav twb lawm ib pliag. Tsis yog hais ua kiag no. Tub ntxhais ces hnub twg xam noom hej ces kuv tsis muaj ib tug nyuam kuv mus pauv nej zog tas zog na. Maiv thiab Vem thiab ntxhov pauv zog tiag tiag na, ib pliag xam twb yuav poj niam poj noom hej no lawm thiaj mus. Yus xav no ne, tsis muaj nyuam teb mas txawm mus los lawv tsis nco yus txiaj ntsig. Lawv yuav dab nkiag xwb no, lawv mus ua tshoob mas yuav dab nkiag xwb no. Yus tsis tau muaj tub tiav nrog koj pauv zog thiab koj tuag tas lawm. Hais lus mas hais zoo xwb. Hais qhov yus tias cov muaj tub mas pauv zog. Hais mas hais qhov tias yus muaj hauj lwm. Tub los neej huam twb nrog tub mus ua tshoob ua noom hej, kuv tom xais ib tug pais los muaj koj muaj nkawd thiab nkawd faib. Ho neb mas mas neb mas tseem nyuaj peb tug na, neb qhov twg? Cov qub zaub qub mov kom cov me nyuam los muab kheej noj tas. Mas tsis los mus ua duab na, tsaus ntuj ces thaij no. Ua hauj lwm khoom thaij ua dab ua dig rau nej saib ib tsoom saib na. Nyob zoo rau nej os.